« 30 janvier 1933, Hitler est nommé chancelier du Reich. 1er septembre 1939, l'Allemagne nazie envahit la Pologne. 3 septembre, la Grande-Bretagne et la France déclarent la guerre à l'Allemagne. Le 10 mai, c'est le début de l'offensive allemande. Le 14 juin, les troupes allemandes entrent dans Paris. Le 18 juin, le général Charles de Gaulle appelle à poursuivre le combat et refuse l'armistice signé la veille par le gouvernement Pétain, qui dirigera la zone dite libre jusqu'en 1945. L'été 1940, la résistance individuelle, sabotage ou collective, aide pour faire échapper des prisonniers de guerre, se met en place. Le 27 octobre, création par de Gaulle du Conseil de défense de l'Empire. Dès les années 1940, de nombreux artistes s'exilent hors de la France occupée. Le 22 juin 1941, l'Allemagne attaque l'URSS. Le 7 décembre 1941, l'attaque japonaise contre ses navires à Pearl Harbor provoque l'entrée en guerre des États-Unis. Tout au long de l'année 1941, le gouvernement de Vichy applique les lois antisémites de l'Allemagne nazie. Le 27 mars 1942, c'est le premier convoi de Juifs parti de France vers Auschwitz. Le 3 avril 1942, toute publication doit recevoir une autorisation préalable des Allemands en zone occupée. Été 42, rafle massif de Juifs étrangers dans les deux zones. Dans les années 1943, les mouvements de résistance s'amplifient et s'organisent. Le 27 mai 1943 a lieu la première réunion du Conseil national de la résistance. C'est au cours de cette année 1943 que le recueil « L'honneur des poètes » est publié clandestinement par les éditions de Minuit, dont il est le deuxième ouvrage après Le silence de la mer de Vercors. Ce recueil porte sur la date symbolique du 14 juillet, comme le mentionne l'achevé d'imprimé de l'édition originale. Cet ouvrage, publié aux dépens de quelques bibliophiles patriotes, a été imprimé sous l'occupation nazie le 14 juillet 1943, jour de la liberté opprimée. Paul Éluard rassemble alors, avec l'aide de Jean Lescure, des poèmes de 20 auteurs et écrit la préface. Bien entendu, les auteurs usent de pseudonymes. Il s'agit de Louis Aragon alias Jacques Destin, René Blèche alias Jean Fossane, Robert Desnos alias Lucien Gallois et Pierre Andier, morts dans le camp de Thérézin en 1941, Paul Éluard alias Maurice Hervant, Pierre-Emmanuel alias Jean Amiot, André Fresneau alias Benjamin Félix, Eugène Guillevic alias Serpierre, Georges Huguenet alias Malo le Bleu, Jean Lescure alias Jean Delamaille, Ambroise Maillard, un inconnu, Loïs Masson alias Paul Vaille, Camille Monel, un déporté inconnu, Francis Ponge alias Roland Mars, Lucien Scheller alias Jean Silence, Claude Cernay alias René Doussin, Jean Tardieu alias Daniel Thérézin, Pierre Cérès alias Louis Mast, Edith Thomas, Robert Desnos alias Lucien Gallois et Pierre Andier, morts dans le camp de Térésine en 1945, Paul Éluard alias Maurice Hervant, Pierre-Emmanuel alias Jean Amiot, André Fresneau alias Benjamin Félix, Eugène Guillevic alias Serpierre, Georges Huguenet alias
Malou le Bleu, Jean Lescure, alias Jean Delamaille, Ambroise Maillard, un inconnu, Loïs Masson, alias Paul Vaille, Camille Monel, un déporté inconnu, Francis Ponge, alias Roland Mars, Lucien Scheller, alias Jean Silence, Claude... Ces poètes ont risqué leur vie pour faire entendre leur indignation face à l'occupant et ses lois iniques. Paul Éluard appelle les poètes unis par la puissance du langage pour lutter et pour façonner un monde meilleur. La poésie est donc, tel un cri d'alarme, une façon d'espérer de changer les choses. Ce recueil, rédigé dans l'ombre, brave les autorités et la censure et constitue un appel au rassemblement, mais aussi un acte d'engagement. Une fois de plus, la poésie mise au défi se regroupe, retrouve un sens précis à sa violence, latente, crie, accuse, espère, selon les mots d'Éluard dans la préface du recueil. Lorsque les civils français parcouraient les poèmes de ces nombreux artistes, ils comprenaient à travers les mots ce qu'exprimaient les poètes, indignation, colère, espérance. Les poètes alimentaient ainsi la flamme de la résistance qui puisait au plus profond de l'âme de la population, résistant par l'art. Les événements lui donneront raison. 6 juin 1944, c'est le débarquement allié en Normandie. 15 août, celui de la Provence. 8 mai 1945, c'est la capitulation de l'Allemagne nazie. Aujourd'hui, il est important de rappeler que notre liberté s'est conquise par le combat et le sacrifice de certains. La liberté peut être éphémère et qu'à tout moment, elle peut basculer dans la tyrannie et la violence. La liberté a dû faire face à des obstacles qui ont maintes fois obscurci sa route. C'est encore le cas actuellement avec la menace terroriste. C'est à nous, jeunes générations, à nous, lycéens, d'animer le feu de la rébellion. Notre République nous a appris des valeurs non violentes. Liberté, égalité, fraternité. Nous sommes libres de nous exprimer. Nous sommes tous égaux. Il n'y a pas de frontière entre les sexes et les peuples. Nous avons les mêmes droits. Face à la dictature de la violence et aux amalgames, nous sommes soudés. Ces 3 valeurs nous ont préservés de la haine et du mépris. Nous ne devons pas l'oublier. Nous, lycéens, ferons en sorte de ne pas négliger ce que nos anciens nous ont appris. Elles ne resteront pas lettres mortes. Nous ferons entendre notre voix auprès des générations futures. C'est à cela que servent l'art et l'histoire. Nous rappeler nos erreurs, nous améliorer et changer le monde. Puissent nos voix et les mots des poètes poursuivre encore cette route. Voici la préface écrite par Paul Éluard pour le recueil L'honneur des poètes. Whitman animé par son peuple, Hugo appelant aux armes, Rimbaud aspiré par la commune, Mayakovsky exalté, exaltant, sévère l'action que les poètes, à la vue immense, seront un jour ou l'autre entraînés. Leur pouvoir sur les mots étant absolu, la poésie ne saurait jamais être diminuée, par le contact, plus ou moins rude du monde extérieur. La lutte ne peut que leur rendre des forces. Il est temps de redire, de proclamer que les poètes sont des hommes comme les autres, puisque des meilleurs d'entre eux ne cessent de soutenir que tous les hommes sont ou peuvent être à l'échelle du poète. Devant le péril aujourd'hui couru par l'homme, des poètes nous sont venus de tous les points de l'horizon français. Une fois de plus, la poésie mise au défi se regroupe, retrouve un sens précis à sa violence latente, crie, accuse, espère. Paris a froid, Paris a faim. Paris ne mange plus de marrons dans la rue. Paris
a mis de vieux vêtements de veille. Paris, dort tout debout sans air dans le métro. plus de malheur encore est imposé aux pauvres. Et la sagesse et la folie De Paris malheureux, C'est l'air pur, c'est le feu. C'est la beauté, c'est la bonté. de ces travailleurs affamés. ne crie pas au secours, Paris. Tu es vivant d'une vie sans égale. Et derrière la nudité, De ta pâleur, de ta maigreur. Tout ce qui est humain se révèle en tes yeux. Paris, ma belle ville, Fine comme une aiguille, forte comme une épée, ingénue et savante. tu ne supportes pas l'injustice. Pour toi, c'est le seul désordre. Tu vas te libérer, Paris. Paris tremblant comme une étoile. notre espoir survivant. Tu vas te libérer de la fatigue et de la boue. Frères, ayons du courage. Nous qui ne sommes pas casqués. Ni beauté, ni ganté, ni bien élevé. Un rayon s'allume en nos veines. Notre lumière nous revient. Les meilleurs d'entre nous sont morts pour nous. Et voici que leur sang retrouve notre cœur. Et c'est de nouveau le matin. Un matin de Paris. La pointe de la délivrance. L'espace du printemps naissant. La force idiote a le dessous. Ces esclaves, nos ennemis, S'ils ont compris, S'ils sont capables de comprendre, vont se lever. Feu! Ils disent feu! Et ce sont vos bourreaux. Feu sur vos cœurs battants, mentorés barreaux. Sur chaque mur, la liberté met un berceau. Feu, sans pitié. Feu, ce sont des communistes. Mais la France rougit chaque nom de la liste. Des massacrés d'un peu du sang brûlant du Christ. Feu, le feu ne pardonne à ceux qui le clièrent. À la santé toujours, au souffler polisèrent. Une rose en brasier jaillit d'entre les pierres. Feu, ils peuvent tirer leurs balles, ne tuent pas. À jamais c'est la vie. Où la patrie lutta. Ô frères inconnus, frères qu'on crucifia. Mort de Paris, coupé du monde et dépossédé de toi-même. Par ce soir de mai dont la grâce accuse ton mal de langueur, seules les ombres désolées hantent tes avenues sans voix, et les réseaux de vieilles rues. D'où ton sang vif s'est retiré. Tes fils te pleurent en exil, tes fils te pleurent dans tes murs, présents et lointains, évadés captifs. Tu n'es plus ici, tu n'es pas ailleurs. Derrière mes vitres aveugles, sous ma lampe parcimonieuse, aussi recluse que ton âme, j'appelle en moi tes vrais visages. J'arrache ton masque de fer. Je pense à toi comme à un feu, dont on a dispersé les brandons pavoisés, dont on a piétiné les flamèches furtives. Et que l'on charge d'immondices. Alors sa dernière étincelle crépite et meurt au ras du sol, et ce qui fut son souffle ardent N'est plus que puante fumée. Mais vienne le vent du matin qui délivre le cœur des braises, et cette gangue infamante où se trémousse la vermine renaîtra la vaste flambée. Le haut signal tueur de nuit. C'est dans le ciel qu'il faut chercher les héroïnes. C'est sur les eaux que souffre la brise marine. Terre trop sèche, où sont tes dons pour nos regards? Où sont les dons que tu offrais à nos retards? Ce soir encore, il nous faudra mordre nos lèvres, attendre encore en gémissant le jour qui lève. Arbre trop noir au bois trop dur pour se ployer, fleuve trop froid et trop amer pour se noyer. Hiver, hiver, mon âme attend si rabougrée, si desséchée au fond de moi et si aigrie. Longue est la route au dur silex blessant les pieds, lourde est la nuit où tous nos gestes sont épiés. Adolescents, au doux visage empli de larmes, vieillards muets, serrant leurs maigres poings sans armes, femmes sans fin, passives, au sourire dur, foule sans cri, au masque fermé comme un mur. Vous le guettez, ce vent qui se lève à son heure, déçu toujours, car la moindre brise est un leurre. mais cramponné dans la patience et le temps. Frère, grand frère, et moi aussi, j'ancre et j'attends. Plus éprouvé sous le ciel sec que par l'orage, calme plus lourd à soutenir que le courage. Les pas, les chants qu'il faut entendre tous les jours, cœur arraché à de pauvres doigts sans secours. Étoiles qui me font scier les yeux de honte, suppliciés dans les prisons dont le cri monte, chaque maison qui porte la mort à son flanc, mes doux pavés entre les pièges suinte le sang. Ah, je consens à te délier de ta chaîne, haine plus dure d'être sans cri et sans haine. Donne à mon cœur la force de ne pas pourrir,
Donne à mon corps celle d'attendre pour mourir. Les meneurs du jeu ont voulu venir pour nous étrangler, rien qu'avec leurs doigts, pour nous échancrer, Rien qu'avec leurs poignes, pour nous dépecer, rien qu'avec leurs yeux. On n'a pas prié, on a travaillé. souffre, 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 qui pourra. Les voilà broyés, broyés. broyés. broyé. Mille vies emmurées sous la lèpre des pierres, et 1000 vies couchées sous des aubes de pierre. 1000 coups, 1000 cris meurent en silence ici, Où le soleil se lève, aujourd'hui sur la haine. On n'entend pas le temps battre dans le futur, Ni la rage a le temps au mât des assassins. Mais un seul cri secoue l'attente, un seul cri. un seul cri, un seul cri, Un seul cri. un seul cri fait veiller 1000 fronts et durcir 1000 poings. Sur l'acier froid, encore de la libération. 1000 ruisseaux de sang font la neige plus pure. Le sang vivant, le sang battant, connaît le goût du sang des morts, connaît l'amour, l'impatience. D'un son nouveau et la fraîcheur des nuits de veille, lorsque le monde mesurable à portée d'armes prépare le silence au chant de la vengeance. L'homme, Où est l'homme? L'homme, L'homme, floué, roué, troué, meurtri. avec le mépris pour patrie. Marqué comme un bétail et comme un bétail à la boucherie. Où est l'amour? l'amour, L'amour, Séparé, déchiré, rompu. il a lutté tant qu'il a pu. Tant qu'il a pu combattre pour écarter ses mains corrompues. Voici s'abattre les rapaces, fumant d'un monstrueux repas. Les traîtres les saluent bien bas. Place. Il te faut laisser l'espace. au sang mal séché de leurs pas. La rose de feu des martyrs, Et la grande pitié des camps. Le pire, les meilleurs traquants. Ne rien sentir et consentir. Jusqu'à quand, Français, jusqu'à quand? Victoire à l'est, où l'ombre est prise, au piège blanc de la clarté. Au matin de la liberté, la rouge aurore y terrorise, un vainqueur désorienté. Pour lui, toute nuit soit mortelle, que toute fenêtre ait du plomb, toute main vivante un boulon, que l'épouvante l'écartèle, que le sol brûle à ses talons. Il dormirait dans nos alcôves, il rêverait dans nos maisons. devant nos calmes horizons. Il faut chasser la bête fauve. Et sa chienne de trahison. Ce n'est plus le temps Temps de de se se taire. taire, quand le ciel change ou va changer. Ne me parlez plus de danger. Voyez, voyez sur notre terre le pied pesant de l'étranger. Entendez, Francs-tireurs de France, l'appel de nos fils enfermés, et formez vos bataillons formés. Le carré de la délivrance à notre insaisissable armée. prenez de votre colère. Comme une voile dans le vent. Vanant l'univers à son vent. La grande force populaire. Unis et plus purs qu'avant. Des armes, où trouver des armes? Il faut les prendre à l'ennemi, assez d'attendre l'accalmie, assez manger le pain des larmes, Chaque jour peut être balmi.
Qu'on dit mourant, les cheminots de Rennes, qu'ont fredonné les cachots de Paris, cette clameur que les bourreaux entraînent. Chateaubriand, les passants la reprennent, et fusillé le refrain refleuri, désespérant ailleurs le faire taire. Voici chez toi les étendards gamés, chanson qu'avant nous, nos aïeux chantèrent. Tu disais vrai, chanson des volontaires. Et dans nos bras, saignent nos biens aimés. Tes mots avaient ici toujours le sens, dans ce grisâtre Europe en d'autres temps. Et les tyrans pâles de leur puissance vinrent chercher où le chant prit naissance, dans le vieux port, ce cœur rouge battant. Quel point de fer a frappé sur la porte? Que voulez-vous, fils de la trahison? Qu'avons-nous fait qu'on nous déporte? Comme à des cerfs qui tombent en main morte, oserez-vous nous prendre nos maisons? Où je suis né, laissez-moi que j'y meure. Dit le vieillard à ceux qui le chassaient. Quoi? Des Français nous volent nos demeures? Quoi? Des Français se sont faits écumeurs? Pour l'ennemi torturant des Français. Ça, des Français? Les enfants les regardent avec deux yeux qui croient qu'on les trompe pas. Il faut s'enfuir avec ces maigres ardes. Ça, des Français? Ô Vierge de la Garde, vous les voyez, vous ne bronchez pas. Que l'étranger ne trouve que des braises, de notre haine au foyer déserté. Janvier vengeur, souffle une Marseillaise. Par la fenêtre où vont valser les chaises, jette ton cœur s'il ne peut s'emporter. 40 000 en marche vers le bagne. L'étrange chaîne et l'étrange convoi d'Afrique vient, qui tourne et l'accompagne. Un vent d'espoir dont blémit la campagne. Et la Chiaume écoute cette voix, un air ancien dont les tyrans s'émurent, siffle ce soir au Simoun d'Algérie. 40 000 en marche et qui murmurent. Cette terre issue, Marseille, de tes murs. 40 000 enfants de la patrie. Qu'on dit mourant, les cheminots de Rennes, qu'ont fredonné les cachots de Paris, cette clameur que les bourreaux entraînent. Chateaubriand, les passants la reprennent, et fusillé le refrain refleuri, désespérant ailleurs le faire taire. Voici chez toi les étendards gamés, chanson qu'avant nous, nos aïeux chantèrent. Tu disais vrai, chanson des volontaires. Et dans nos bras, saignent nos biens aimés. Tes mots avaient ici toujours le sens, dans ce grisâtre Europe en d'autres temps. Et les tyrans pâles de leur puissance vinrent chercher où le chant prit naissance, dans le vieux port, ce cœur rouge battant. Quel point de fer a frappé sur la porte? Que voulez-vous, fils de la trahison? Qu'avons-nous fait qu'on nous déporte? Comme à des cerfs qui tombent en main morte, oserez-vous nous prendre nos maisons? Où je suis né, laissez-moi que j'y meure. Dit le vieillard à ceux qui le chassaient. Quoi? Des Français nous volent nos demeures? Quoi? Des Français se sont faits écumeurs? Pour l'ennemi torturant des Français. Ça, des Français? Les enfants les regardent avec deux yeux qui croient qu'on les trompe pas. Il faut s'enfuir avec ces maigres ardes. Ça, des Français? Ô Vierge de la Garde, vous les voyez, vous ne bronchez pas. Que l'étranger ne trouve que des braises, de notre haine au foyer déserté. Janvier vengeur, souffle une Marseillaise. Par la fenêtre où vont valser les chaises, jette ton cœur s'il ne peut s'emporter. 40 000 en marche vers le bagne. L'étrange chaîne et l'étrange convoi d'Afrique vient, qui tourne et l'accompagne. Un vent d'espoir dont blémit la campagne. Et la Chiaume écoute cette voix, un air ancien dont les tyrans s'émurent, siffle ce soir au Simoun d'Algérie. 40 000 en marche et qui murmurent. Cette terre issue, Marseille, de tes murs. 40 000 enfants de la patrie. Tous mes amis sont morts. Tous mes amis sont morts. Ou bien sont en prison. Et moi, si loin du port. Et moi, si loin du port. L'orage à l'horizon. L'orage sur la terre. Et la mer embrasée. Et la mer embrasée. L'ouragan se resserre. Et moi, je suis brisée. Je suis brisée. Et il me faut aller. En cachant ma grand-peine, avoir courage et haine. Jeter dans la mêlée. Mais je voudrais bercer. Mais je voudrais bercer. Comme les autres femmes. Dans un berceau tressé. Dans un berceau tressé. Un enfant tout en larmes. Oiseau sélénien, grand-duc à l'œil mi-clos, tabernacle de la densité du repos. Voici les malandrins, alchimistes du songe, et voici les gredins, créateurs d'absolu, les épines, la lance et le fiel et l'éponge. Voici les assassins. Assassins. Les temps sont révolus. Chenapans. Chenapans. Spadassins. Spadassins. Dents du dragon selé.
Le paysage est bafoué par cette armée. Des poings Crispés. sortent de terre. Il pleut du sang. Sang. Le sang Éblouissant. Le sang Envahissant. Jeux de boules, d'aimants créant des avalanches. Des têtes Coups tranchés. des valves au ravin. Les intestins Les intestins. par chapelet ornent les branches. Des yeux hallucinés constellent les sapins. La neige devient pourpre et brune. Quelle écume! De larmes tourbillonnent au vent du devenir. Grand-duc à l'œil mi-clos, envahi d'amertume, dis-nous que pour revivre il est grand temps d'agir. Ce cœur qui haïssait la guerre, voilà qu'il bat, pour le combat et la bataille. Ce cœur qui ne battait qu'au rythme des marées, à celui des saisons, à celui des heures du jour et de la nuit. Voilà qu'il se gonfle et qu'il envoie dans les veines un sang brûlant de salpêtre et de haine. Et qu'il mène un tel bruit dans la cervelle que les oreilles en sifflent, et qu'il n'est pas possible que ce bruit ne se répande pas dans la ville et la campagne, comme le son d'une cloche, appelant à l'émeute et au combat. Écoutez, je l'entends qui me revient par les échos. Mais non, c'est le bruit d'autres cœurs, de millions d'autres cœurs, battant comme le mien à travers la France. Ils battent au même rythme pour la même besogne. Tous ces cœurs. Leur bruit est celui de la mer à l'assaut des falaises, et tout ce sang porte dans des millions de cervelles un même mot d'ordre. Révolte contre Hitler et mort à ses partisans. Pourtant, ce cœur haïssait la guerre et battait au rythme des saisons. Mais un seul mot, liberté, a suffi à réveiller les vieilles colères. Et des millions de Français se préparent dans l'ombre à la besogne que l'aube proche leur imposera. Car ces cœurs qui haïssaient la guerre battaient pour la liberté, au rythme même des saisons, des marées, du jour et de la nuit.